chicos, hola chicas y chicos, tenemos un video de slime, así que vamos. Bueno, lo primero que van a necesitar va a ser, pero este es un slime de jabón. No te puedes bañar con él o si no te vas a manchar. Miren, yo me he manchado, yo lo he hecho. Bueno, no he hecho nada, pero me he manchado con algunas cosas, con el colorante. Bueno, así que bueno, vamos a hacer esto. Vas a necesitar un recipiente, pero yo en este momento no lo tengo. Lo voy a buscar en otro momento, así que espérenme. Bueno, he llegado y lo que necesitamos sería un recipiente, que lo tengo por ahí. Champú con sal. Champú sin sal. Puede ser de arándano, de granada, de lo que sea, da lo mismo, pero que sea sin sal. Sin sal. Y bueno, pues necesitarán colorante. Yo en este caso usaré colorante en polvo. Pueden usar colorante en polvo, pueden usar témpera, cualquier cosa que bueno pues tenga color. Y ahora vamos a mezclar todo esto. Y ya tenemos el slime. Bueno, tienen que usar, les voy a decir algo así, que tienen que usar las mismas cantidades de champú con sal y de champú sin sal. Ay, perdón. Si es que les queda aguado, lo pueden usar para alguna broma o para hacer una bromita a tu mamá, para cualquier cosa, o la puedes asustar, que te pasó algo y que tienes sangre alienígena. Y tienes que echar las mismas cantidades. Si lo quieres para jugar más, vas a tener que agregar sin sal más. O sea, si quieres para jugar, tienes que agregar un poco más de esto, con sal. Si quieres jugar con eso. Si, bueno, pues quieres hacerle una bromita a tu mamá o a tu papá, vas a ocupar sin sal. Y bueno, pues ya que ya hemos mezclado eso, nos va a salir esto. Así que yo lo voy a ir tocando. Y me salen algunos restos. Pero estos son puros restos. No tienen nada. Son restos. Luego te lavas las manos comúnmente y se te quita. Pero como yo estoy ocupando en polvo, se me van a manchar las manos. Y si usas el líquido hartas cosas. Bueno, pues como yo no tengo el líquido, sí tengo témpera, pero no quiero con témpera. Con témpera porque si no me va a manchar muchísimo las manos. Y si uso el polvo, pues será más fácil. Yo he hecho otros slime, pero no me han funcionado. Un total fracaso. Y si lo tocas despacito, no vas a tener nada. Y bueno, pues te voy a decir, miren, así es. Ahora sí voy a grabar cómo es esto. Miren, esperen. Es que no sé si se ve bien. Así se ve. ¿Cierto? Se ve. Bueno, pues este sería el slime. Ahí he manchado la pantalla, pero ya da lo mismo. Miren, así, si uno le hace así, se despega fácilmente del molde. Pero les voy a decir algo, porque por ejemplo, voy a hacer una prueba con un calcetín, es que se te va a manchar, te lo digo al tiro. Pero voy a hacer la prueba si es que se mancha. Y ahora vamos a ver. Bueno, en este caso yo voy a usar mi bandana, sería esta mi bandana. Y bueno, pues vamos a ver, la vamos a dar vuelta. Y, perdón, y vamos a ver si es que mancha. Así que bueno, pues espérense. Vamos a aplicar un poco de esto, así. Una buena cantidad. Ya está ahí. Y por ejemplo, si te cae la ropa y dices, ay, esperen, ahí.
y dices, ay mamá, se me cayó el slime. ¿Y tú qué vas a hacer? Bueno, pues le vas a empezar a hacer así. No lo hagas porque lo vas a empeorar. Lo vas a empeorar. Y ahora voy a buscar una forma de sacarlo y lo voy a decir. Bueno, lo voy a hacer de nuevo porque acabo de ocupar este pincel y se ha manchado la ropa. Así que bueno, pues lo voy a volver a hacer. Ahora con un cuchillito. Una capita menos generosa. Espérenme un poquito. Y bueno, pues aquí está el slime. Vamos a dejar que caiga. Mamá, se me ha caído el slime. Y ustedes van a decir, ay, niño, yo no te lo voy a lavar, por ejemplo. Bueno, pues ahora vamos a ver qué pasa si es que lo quitamos lo retiramos con esto. No tienes que poner demasiado colorante o si no se te va a manchar, obviamente. Vamos a dejar este cuchillito por aquí. Y bueno, pues les voy a mostrar cómo ha quedado la bandana. Ha quedado así, ¿cierto? Y ahora vamos a ver por allá. Espérense, me voy a fijar dónde tiene la mancha. Porque es que no la veo, no la encuentro. Ah, está ahí ya. Bueno, pues es como si, por ejemplo, le echaras agua y no pasara nada. Miren, no se nota tanto. No se nota, miren, no se nota. Y no les va a pasar nada. Bueno, si están así, no les va a pasar nada. Después, si la ocupan mucho tiempo, le dicen a su mamá que se la lave, aunque en realidad la tienen que dejar muchos días ahí para que su mamá no les diga nada y ustedes la van a ocupar igual. Pero solamente que el otro lado. O sea, van a hacer esto, ya van a tener que ocupar así, pero se pueden poner, si es que tienen otra, se ponen otra, igual se la ponen ustedes, porque para así su mamá la sospecha y la ocupan así hartos días y hasta que esté sucia. O sea, ustedes la ensucian un poco, como que hacen que la ensucian y ahí su mamá se los va a lavar. Y eso sería todo en el video de hoy. Denle like y suscríbanse.